E lo monde fasiá de tisanas per eles, de camomila, de tilhul, de flor de sòit, pels pics. E quand èra malaute que tussissiá, i aviá pas de siròp coma uèi. Se fasiá de ventosas. Se medicinava coma podiá. Los medecins èran cars a l'epòca, i aviá pas d'assurança malautiá. Bevián mème de lach e metián qualqua gota de tentura d'iòde dedins e engolava aquò, aquò èra bon pels raumàs, ambe de flors de sòit. Coma depuratif, e ben, fasián de tisana de sèrp, e la caliá biure lo matin a jun. Mès que per atapar las sèrps, caliá tombar l'estiu quand sortián. Mès caliá la vipèra, caliá pas los isclars. Alara, quand ne bandavas una per aquí, copavas lo cap, la coeta, e espelavas aquò e o penjavas a las fustas. E quand se secava, o salavas un pauc aquí, quand se secava, e l'aviás prèsta per l'ivèrn. E ne fasiás una bona tisana coma depuratif, o aquò marchava très bien. Mès n'i caliá pas metre bien, parce que, atencion, qu'aquò davalava, pièi aquò ramonava, eh.